Prezidente Repúblika apresia antigu Prezidente B.J. Habibie ne'ebé fó opsaun rua ba Timor-Leste iha tinan 1999. Iha tinan 1999, matebian B.J. Habibie ne'ebé momentu ne'ebá hanesan Prezidente Repúblika Indonézia fó opsaun rua ba Timor-Leste atu hili independénsia ou integra nafatin ba Indonézia. Iha loron 27 fulan Janeiru tinan 1999, Prezidente B.J. Habibie husu ba Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasoins Unidas, Kofi Annan, hodi realiza referendu. Iha enkontru ne'ebé realiza iha Nova Iorke entre Indonézia ho Portugal, iha loron 5 fulan Maiu tinan 1999, ne'ebé momentu ne'ebá parte Indonézia reprezenta husi Ali Alatas, no Portugal reprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru Jaime Gama. No ho protesaun husi Sekretáriu Jerál ONU Kofi Annan ne'e, parte rua asina akordu hirak ne'ebé define modalidade prinsipál ba konsulta populár ne'ebé marka ba loron 8 fulan Agostu tinan 1999, maibé ikus mai muda fali ba loron 30 fulan Agostu, ho razaun seguransa. Liuhusi referendu ka konsulta populár ne'ebé hala'o iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999, maioria povu Timor-Leste hili opsaun ukun rasik an. Nune'e iha komemorasaun loron konsulta populár ba dala 26, ne'ebé realiza iha Largo Lecidere, Dili, tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia matebian Prezidente Indonézia B.J. Habibie, no mós Tentara Nasionál Indonézia, KTNI, tanba sira-nia desizaun no kontribuisaun mak ohin loron Timor-Leste sai nasaun independente ida. Rai ida-ne'e, ki'ikoan ida-ne'e konsege mobiliza opiniaun públika mundiál. Iha Washington, iha Austrália, iha Europa tomak, i Konsellu Seguransa vota unanimidade para forsa. Maibé Indonézia mós simu. Ha'u-nia mensajen mak ida-ne'e. Ha'u konta istória ne'e mós para hatete. Situasaun muda, tanba situasaun Indonézia muda. Suharto tun, Suharto tun, tanba TNI hatete, ó tun ona. Depois, iha Indonézia rasik violénsia oioin, iha Ambon, iha Kalimantan. Situasaun krize boot iha Indonézia. Baibain, iha mundu, kuandu problema nune'e, militár sira toma podér. Signifika, la iha reformasi i la iha aseitasaun rezultadu referendu. Sira bele blokeia. Sira blokeia karik atu halo saida? Haree took iha rai seluk. Iha golpe ida, to'o agora la iha solusaun. Momentu ne'ebá, se TNI hatete, ami la simu rezultadu ne'e. I la iha reformasi Indonézia. Sé mak halo? Militár sei forsa nafatin. Ne'e duni prosesu ne'e ita tenke hatudu mós be kréditu, rekoñesimentu ba papél Indonézia nian rasik. La'ós B.J. Habibie de'it, ne'e importante tebes, maibé ba TNI rasik. Se TNI hatete momentu ne'e ita la derrota TNI. Militarmente, sé mak bele derrota TNI? Ramos Horta mós apresia polítika Kay Rala Xanana Gusmão nian iha tempu okupasaun hodi lori Timor-Leste hetan independénsia. Portantu, ita selebra 30 de agosto, ba ha'u, mak ida-ne'e, ha'u admira Maun Boot Xanana nia matenek nu'udar líder polítiku. Tanba ha'u akompaña prosesu ne'e 100%, ha'u tuur iha Nova York, iha Washington, akompaña haree maneira komu nia hanesan joga xadrez. Mak dada ita ohin to'o iha ne'e. Komemorasaun loron konsulta populár ba dala 26 iha tinan ne'e, hahú ho marsa saudavel, reza no kari ai-funan iha monumentu Nossa Senhora Largo Lecidere, no kontinua kedas ho animasaun, inklui atividade dada rifa. Komemorasaun loron konsulta populár tinan ne'e organiza husi Ministru Administrasaun Estatál ho tema Lori Pás ba Mundu. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.